Número 1. Voy a quitar este cochinero. Voy a quitar este cochinero. Voy a quitar este cochinero. Número 2. Ya comí, pues ya me voy. Aquí está un compañero que no más trago tacos de adobada y se fue a una grosería. Ay, qué guapo. Ese compañero es Tony Chávez XD y además que le damos una vivienda, le dimos Ya comí, gas, post-ride, pues ya me y aparte voy. de que le dimos todo eso se fue como si se anduviera cagando. Número 3. Left its seeds while I was sleeping, and the vision. Apu se va de los Simpsons. ¡Qué pena! No. Número 4. El sonido. A ver, échate. Número 5. Me gusto como la mierda. 6. Número Estaba haciendo un trabajo. A ver, Pone bebé. Pone bebé. Pone bebé. ¡hijo de la verga! Número 2. 7. Vamos. El marro ya se cansó.